Tere tulemast kõikidele vaatajatele, see on üks uus Gasmathi video ruutvööndite kohta. Ma mõtlesin, et täna ma teen natuke süke Khan Academy stiilis video, kus mul on siin ees üks süke valge paber, kus ma siis hakkan teile näidetega näitama, mis asi on ruutvöönd ja kuidas seda lahendada saab. Ma mõtlesin, et kuna me just koolis käsitleme seda teemat ja mõndadel inimestel oli süke pisike segadus, et kuna see on selline uus ja veits segane mõiste, ja kuna ise tahan veits ka nagu harjutada seda, siis mõtlesin, et teeks sükese lihtsa seletava video. Selles videos ma käsitlen ruutvööndit, aga enne, kui me hakkame seda asja vaatama, siis ma mõtlesin, et oleks oluline kahte sükest meeldetuletavat kontseptsiooni enne koos läbi käia. Esimene asi, mis ma arvan, et on ülioluline, enne kui sa hakkad ruutvööndist nagu eraldi mõtlema, on see arusaamine, et kui sul on mingisugune tundmatu, nagu X on traditsiooniline tundmatu nimi, et ja sa võtad selle ruutu ja sa saad mingisuguse arvu selle tulemuseks, siis tegelikult sellel X-il võib olla kaks erinevat väärtust. Et see on veits erinev lineaar võõrandist, kus sul tegelikult võib olla ainult üks lahend. Et näiteks kui sul on 5X võrdub 1 on ju, siis sa võid kohe öelda, et X on võrdne 1/5. Et see tegelikult see X ei saa midagi muud olla. Et ma toon lihtsalt selle näiteks, et kui näiteks X ruut on 4, siis kui sa oled natuke ruute vaadanud, siis sa võid juba kohe öelda, et X peaks ju muidugi 2 olema, et 2 ruudus on ju 4, ehk siis X võib olla 2, aga tegelikult kui sa mõtled, et 2 negatiivset arvu omavahel korrutatud on positiivne, siis sa võid mõelda, et -2 ruudus on ka ju 4, et siis X võib olla ju -2 ka. Et siis sellel hetkel tekib mõndadel inimestel segadus, et kumb see X siis nagu tegelikult on. Et siin tekib selline huvitav uus Mac, mis ma tean, et mulle endale tekitas päris palju segadust alguses, et X on tegelikult võrdne plussi või miinusega kahest, et see X on võrdne +2, aga X on samuti võrdne -2. Et see on nagu üks viis, kuidas seda kirjutada. Teen selle veits ilusamaks siin. Pluss või -2 on ju, aga tegelikult oleks õigem selle võõrandi puhul kirjutada, et X-i üks lahend on 2, X-i teine lahend on -2. Et sa saad siin siis teha kirjaliku kontrolli, kui selline vajadus on. Aga see on lihtsalt selline väga põhimõtteline kontseptsioon. Et teeks ühe näite veel, et näiteks kui X ruudus on võrdne 16, siis mõtled kohe, muidugi, et 4 ruudus on võrdne 16, ehk siis X peab ju olema 4, aga muidugi -4 ruudus on ju ka 16, ehk siis X võib olla samuti -4. Et siit me saame siis tuletada, et X-i esimene lahend on 4 ja teine lahend on -4 või võid ka kirjutada, et X on võrdne pluss või -4. Teeks ühe viimase ja veits nagu raskema näite sellest, et kui näiteks X astmes 4 on 16, siis juba võin mõelda, et siin on juba, ma ei tea, mitmes aste siin juba on, et see võib olla veits segane, aga tegelikult et X astmes 4 on võrdne X astmes 2, omakorda astmes 2 on ju, mis on siis võrdne 16. Ja sa mõtled, et mis asi astmes 2 on 16, no muidugi 4 astmes 2, mis on 2 astmes 2 astmes 2. Ärge mõtlesege selle üle, et see ei ole üldse raske. Et ja samuti, kuna sa võtad siin tegelikult nagu 2 astmeid kordamööda, siis sa saad siit tuletada, et X võib olla 2, kuna 2 astmes 2 on võrdne 16, ja X võib olla -2, kuna -2 astmes 2, see on siin 4, astmes 2 teeb 16. Siin mõlemal puhul on ka, saad öelda, et X-i esimene lahend on 4 ja teine lahend on -4. Nii, ma loodan, et see siis oli selge. Et see astmes 4 näide võib olla praegu väga ei kõneta sind, aga see on lihtsalt, ma arvan, et huvitav süke mõttepunkt. Teine asi, millest ma tahan rääkida,
on lineaarvööndist, et see on tegelikult lineaaravaldus siin, et lineaarvöönd oleks või lineaarfunktsioon oleks see siis, kui ax pluss b oleks võrdne näiteks y-iga on ju, et see on siis, kui sa joonistad graafiku. Et näide sellest on näiteks, et kui sa tahad teha graafiku y võõrdub 5x pluss, ma ei tea, 1 on ju, ja siis sa joonistad sellise ilusa graafiku siin, et siin on x ja siin on y ja kujutame ette, et siin teljel, x teljel on 1, 2, 3 ja 4 ja y teljel, kuna tegemist on nagu 5 korda x on ju, siis see võiks olla näiteks 5, 10, 15 ja 20. Et kui me alguses vaatame, et x on siin telje osas võrdne nulliga, siis see y peaks olema nagu 5 korda 0, on ju, mis on 0 pluss 1, et me saaksime näiteks panna selle esimese punkti nagu siia. Ja siis kui me vaatame, et kui x on 1, siis y peaks ju olema 5 korda see 1, mis on 5, pluss 1, mis on tegelikult 6, et siis me saame joonistada selle teise punkti nagu pisut selle 5 kohale siia. Ja kuna lineaarvööndi graafik on nagu selline sirge joon, et iga kord, kui sa liigud ühe edasi, et kui on x on võrdne 2, siis on y võrdne 5 korda 2, 10 pluss 1, ehk siis 11, siis see on pisut selle 11 või selle 10 kohal siin, siis me näeme, et tekib selline sirge joon pisut, et see on selle 5x pluss 1 graafik, kui need teljed ei ole siin näiti võrdsed. Muidu, kui y-telg oleks siin nagu sama suurte vahedega kui see x-telg, siis see oleks palju nagu, siis see graafik näeks midagi sellist välja. Aga praegu ma tegin lihtsalt näitele sellise pisut valesti joonistatud graafiku. Et lihtsalt, mis ma arvan, et siit oleks oluline aru saada sellest lineaarvööndist on see, et see esimene liige sellest avaldusest, et ax või siin nagu 5x, et see on selline nagu otsustav või see kõige olulisem liige, et me näeme, et iga kord, kui x muutub ühe võõra, siis tegelikult selle näite puhul y muutub nagu 5 korda nii palju, et see 5x siin tegelikult nagu määrab, et mis suunas ja milline see graafik üldse nagu välja hakkab nägema. Et see pluss 1 siin tegelikult nii palju ei tee, et kui me võtaksime selle pluss 1 siit üldsegi nagu ära, siis see graafik näeks meil praegu umbes selline, meil näeks see graafik umbes selline välja, et see tegelikult näeb umbes täpselt samasugune välja, et see on täiesti paralleelne selle teise graafikuga, aga lihtsalt on nagu ühe võõra nagu allapoole suunatud, et see on siin meil 5x pluss 1 on ju, kui y on võrdne sellega, ja see on y võrdub 5x. Ja me teame, et see on tõsi, kuna on nulli peal, kui x on 0, siis y on 5 korda see 0, mis on lihtsalt 0, on ju, et see ei saa olla nagu midagi enam või vähem. Nii, ja lõpuks olemegi jõudnud siis selle super huvitava mõtteni, et lineaarvööndini, et tegelikult siin on alles lineaaravaldis, et lineaarvööndi puhul teame, et ax ruut pluss bx pluss c on võrdne nulliga. Ma kohe seletan, miks see on oluline. Et üks asi, mida me näeme siin, et kui siin on see bx pluss c, mis on sama nagu siin lineaarvööndil on ju, et kui on mingisugune number või arv korda x ja siis sinna mingisugune vaba liige või see b siin juurde, et siin ruutvööndil on lisaks see ax ruut. Et seda ax ruutu me tegelikult nimetame ruutliik või ruutliikmeks, ehk siis see on ruutliige. Ja see bx nagu lineaarvööndis on lineaarliige ja siis see c siin on vaba liige, et nagu ma rääkisin, et siis see vaba liige siin väga nagu ei mõjuta, milline see graafik välja näeb, et me võime öelda, et see c on lihtsalt suht vabalt seal nagu istub ja siis see 0 on nagu lihtsalt see, millega see ruutavaldis võrdne on, et see on võrdne ruutavaldisega. Toome lihtsalt ühe näite selle jaoks, et ma võib-olla teeksin tulevikus eraldi video ruutavaldise graafiku kohta või ruutvööndi graafiku kohta, aga praegu ma mõtlen, et alguses, mida sa tahad teha selle ruutavaldisega on, või ruutvööndiga on, sa tahad seletada, mis see x võrdne on, kuna a, b ja c on sulle antud, et need on nagu arvud, mis on sulle teada, et siis sa tahaksid nagu aru saada, mis see x võiks olla.
et kuna see X on siia rõutu võtud ja siin on nagu niisama, et siis see võib natuke nagu segane olla või natuke hirmutav alguses, et teeme ühe näite lihtsalt. Nii, et meie näide võiks olla näiteks 5x ruut, on ju, et see A on siin 5 pluss 20x, et see B on meil siin see 20 ja pluss 20 on ju, on võrdne nulliga, et see on meie see näite ruutvöönd. Nii, mõtleme, kuidas me saaks seda nagu lahti pakkida siin. Et mida me esimese asjana maan, et võiks nagu tähele panna on siin, et siin vasakul poole, et see ruutavaldis, et iga liige siin on nagu 5 on ju 20, siin on ka 20, et iga liige on siin nagu 5-ga jaguv. Mida me võime teha on, et me võime jagada muidugi kõik liikmed ja mõlemad pooled 5-ga, aga siis või kui me tahaksime graafikuni joonistada seda ja siis seda sama asja jagatud 5-ga, ehk siis x ruut pluss 4x pluss 4 võrdub 0, et siis ei oleks tegelikult see graafik ei näeks samasugune välja. Et mida me tegelikult tahame teha on tegurdada, ehk siis me viime nagu nii, et ma tean, et see võib olla suhteliselt tüütu asi, mida kuulda, aga viime sulgud ette, et kui me tekitame siia 5 ja siis ühed sulud, siis me saame, et siin sulgude sees on x ruut pluss 4x pluss 4, paneme sulud kinni, võrdub 0, on ju, et siis kui me korrutame kõik need asjad 5-ga läbi, siis me saame sama asja. Ja mida me siin näeme, et siin sulgude sees on, kui oled natuke hulkliikmete ruutu võtmist harjutanud, et siin on tegemist ühe hulkliikme ruuduga. Et see viib meie esimese viisini, et kuidas me saame leida selle ruutvööndi lahendit. Kui me paneme tähele siin, et x ruut pluss 4x pluss 4, see on tegelikult ju x ruudus pluss 2 korda 2 korda x pluss 2 ruudus. Me näeme, et siin on ju tegemist hoopis x pluss 2 ruuduga korda 5. Need asjad on täpselt samad. Tegeleme, me tahame siin tegurdada, siis me võime seda ümber kirjutada 5 ja sulud x pluss 2 on ju, ja siis uuesti sulud x pluss 2. Kuna me x pluss 2 ruudus on põhimõtteliselt see asi siin täpselt sama. Nii, ja siit tekib selline huvitav mõte, et me näeme, et siin on nagu 3 asja on omavahel korrutatud ja siis nende korrutis on võrdne nulliga. Et mida me tahame siit nagu leida on, et mis nagu x-i väärtuse puhul oleks see nagu tõsi, et kuidas me saaksime leidagi selle x-i nagu väärtuse, mille juhul ja juhtuks nii, et see kogu see avaldis siin ongi võrdne nulliga. Et kuna on asjad omavahel siin korrutatud, et siis me teame, et kui üks nendest liikmetest või üks nendest osadest siin on võrdne nulliga, siis see kogu asi peab olema võrdne nulliga, sest mis iganes asja sa korrutad nulliga, on lõpuks ikkagi võrdne nulliga. Nii, et hakkame vaatama, et 5 väga sa ei saa 5-ga nagu midagi teha, et seda nagu nulliga võrdseks teha siin hetkel. Aga kui x pluss 2 on siin sulgude sees, kui me mõtleksime, et me saaksime selle osa siin nagu nulliga võrdseks teha, siis kuidas me seda teeksime, on ju, mis asi pluss 2 on 0? Noh, see on ju -2. Et kui x oleks siin -2, siis see oleks 5 korda -2 pluss 2, ehk siis 0, korda -2 pluss 2, ehk siis 0, mis on tõesti tõsi, kuna 5 korda 0 korda 0 on ju 0. Ehk me oleme siit leidnud, et tõesti x on võrdne -2-ga. Tegelikult ma tunnistan, et see on suhteliselt halb näide ruutvööndist, kuna nagu näha, siin on nagu 2 samasugust korrutist ja x pluss 2 on siin nagu 2 korda, mis tähendab, et sellel saabki olla nagu ainult üks lahendus, ehk siis nagu me näitsime x on võrdne -2-ga. Et ruutvööndil saab tegelikult olla 2 lahendit paljudel teistel puhkudel, et näiteks kui on tegemist ruutude vahega selle ruutavalduse sees, aga sellel puhul ei ole tegelikult tegemist nagu täieliku ruutvööndiga, vaid on mitte täielik ruutvöönd. Et me võime kohe vaadata ühte näidet sellisest ruutvööndist, millel on 2 lahendit. Nii, et üks näide 2 lahendiga ruutvööndist võib olla 4x ruut miinus 16 on võrdne nulliga. Et me näeme siit, et see lineaarliige on siit puudu ja on ainult see vaba liige siin, et siin on ruutliige ja siin on vaba liige.
aga hakkame pihta, et kohe näeme, et mõlemad need liikmed jaguvad 4-ga, et kui me tegurdame selle 4-ga, siis me saame 4, avame siin sulud, x ruutu -4 on võrdne 0-ga ja omakorda me saame seda siin rohkem tegurdada, et kuna me näeme, et siin on selle x-i ruut ja siin on -2 ruuduga, siis me teame, et siin on arvude ja ruutude vahe. Et me saame seda veel tegurdada niimoodi, et me võtame 4 korda x pluss 2 ja siis selle omakorda korrutame x -2-ga. Need sulud siin avatud, me näeme, et see on sama asi, see on võrdne 0-ga. Et erinevalt sellest eelmisest näitest, et me näeme siin kohe, et siin on need korrutised on kõik nagu erinevad, et ei ole korduvaid korrutisi. Ja kui me tahame kasutada sama strateegiat, et leida need x-i väärtused, mille juhul on need arvud omavahel korrutades 0-ga võrdsed, siis me saame esimesena vaadata, et mis teeks x pluss 2 0-iks, oleks see, kui x on võrdne -2-ga ja mis teeks x -2 0-iks on näiteks see, kui x on 2-ga võrdne, on ju. X-i esimene väärtus oleks, et kui x on -2, siis see avaldis siin oleks võrdne 4 korda 0, on ju, korda -4. Et mis tahes, mis nende arvude korrutis on, siis see lõpuks on ikkagi väärt 0, on ju. Ja kui x-i teise väärtuse puhul, kui x on võrdne 2-ga, siis me näeme, et see oleks võrdne 4 korda 4 korda x -2 ehk 0, mis on jällegi lihtsalt 0. Me oleme leidnud ruutvõrrandi, millel on 2 lahendit, ehk siis x on võrdne pluss või -2-ga. Ehk siis ruutvõrrandi esimene lahend on, kui x on 2 ja ruutvõrrandi teine lahend on, kui x on -2. Nii, ehk me oleme vaadanud 2 näidet, kus me leiame x-i võimalike väärtuse tegurdamise teel. Et see tegurdamine, kui me näeme, et siin on mingisugune hunnik sulgusid, et siis me saame leida, et mis puhul oleks see võrrand tõesti nagu võrdne, et kus mõlemad pooled on võrdsed 0-ga. Aga kui näiteks tekib meil sükene juhtum, et x ei saa nagu täisarvudega või kuidagi ilusti tegurdada, siis me võime muidugi kasutada ka sellist hirmsat asja nagu ruutvõrrandi lahendi valem, mida ma arvan, et ma praegu või tänases videos ei hakka lahti seletama, aga ma võin lihtsalt näidata teile näidet, et kuidas selle lahendamine, kuidas selle kasutamine käib selle eelmise näitevõrrandiga, kus 5x ruut pluss 20x pluss 20 võrdne 0-ga. Et ma kiiresti siin kirjutan need asjad välja ja siis me vaatame need koos üle. Nii, et mida ma olen siin kirjutanud esimesena on ruutvõrrandi lahendi valem, et see on selline kohutav asi, et ma võin tulevikus teha näiteks video, et kuidas seda valemit tuletada, aga ma arvan, et praegu, mis on oluline lihtsalt meelde jätta, on, et see valem ainult kehtib, kui see selles avaldises a ei ole võrdne 0-ga, ehk siis kui ax ruut pluss bx pluss c võrdub 0, siis see a siin ei tohi olla 0, kuna muidugi siis kogu asi oleks 0 ja siis ei oleks üldsegi tegemist ruutvõrrandiga, et siis see seadus siin eriti ei kehtiks või üldse ei kehtiks. Kui me oleme siia kirjutanud selle eelmise avalduse, et 5x ruut pluss 20x pluss 20 ja siis see võrrand, et see on võrdne 0-ga ja me kasutame seda valemit, et leida x-i, et siin, et seda valemit kasutada, me lihtsalt asendame neid a, b ja c-sid, siis selle a on siis selle ruutliikme kordaja ehk 5, b on lineaarliikme kordaja ehk 20 ja c on siis vabaliige ehk 20 ja me kasutame seda valemit, et miinus b pluss või miinus, et jälle see vahva sümbol siin. Kuna me tegeleme siin ruutude ja ruutjuurtega, siis et samal ajal kui me tuletame seda valemit, siis me peame selle lisama siia, et oleks nagu mõlemad lahendid olemas. Et kuna sellel konkreetsel näitel on siis b ruut miinus 4ac on võrdne 0-ga ja 0 ruutjuur on lihtsalt 0, siis me võime põhimõtteliselt täiesti ignoreerida seda. Aga kui see ruutjuur ei ole võrdne 0-ga, siis me peame seda arvesse võtma ja siin me saame hoopis 2 erinevat lahendit. Aga nagu me näeme, seda valemit kasutades me jõuame lõpuks selle lahendini, mis me juba enne saime, et x on võrdne -2-ga. Et kui me enne tegurdades üritasime leida seda lahendit, siis me saime täpselt sama asja, et x on võrdne -2-ga.
ja kahjuks sellel ruutvööndil saabki olla ainult üks lahend, kuna siin on tegemist ühe hulkliikme ruudu ja mitte ruutude vahe või mingisuguse muu asjaga, mis võimaldaks meil leida nagu kahe lahendiga ruutvööndit. Nii, et loodetavasti see video oli siuke tutvustus sellele teemale, et ma võin, kui vaatajatel tekib selline soov, siis ma võin teha video rohkemate näidetega või võin näiteks tuletada seda ruutvööndi lahendi valemit, et see on siukene pikk protsess, et seda ei ole nagu vaja üldse pähe õppida, aga see aitab nagu pisut aru saada, et kust tekib selline täiesti nagu segane valem siin, et andke teada, kui teil on selline soov. Aga praeguseks suur aitäh, et vaatasite ja palun siis lisage kommentaaridesse, et millest te soovite, et ma teeksin oma järgmise video. Thanks for watching!